Assalamu alaikum. Aijja añára e video mazé héndilla kelattúroré ki hoó, hoñsur buoré ki hoó, héndilla añára daily life or mazé use ó zendilla añára 10cán word ore saiyum, ziín niki daily life or mazé beca beci use ó. Hás gorí video beca beci share gorí diban, onora uggwá share olla buli ar uggwá báiyolla házat ait fare, ar uggwá báiyolla helpful óit fare. Aiyó tóile añára video cúru gorí. Number 1 mane óilde lofa, lofa, lofa en hoilé furoiloré hoó dé, ziín salonot dé furoiloré hoó. Tóile ar number 2 mane óilde lemon grass, lemon grass mane óilde tara hoó, tara ziín añára salonot dé hái dé tararé ki hoó, lemon grass. Tóile ar number 3 mane óilde arum loaf, arum loaf, arum loaf en hoilé hoñsur buoré hoó dé, hoñsur buoré ki hoó, arum loaf, arum loaf. Ibá dé salonot dé há. Tóile number 4 mane óilde plantain flower. Plantain flower en hoilé ei zibá kelattúr asé, kelattúroré ki hoó, plantain flower. Yar fore number 5 mane óilde bottle gourd, bottle gourd mane óilde hoñduró hoó. Tóile ibáre bottle hoó, tóile bottle gourd. Tóile number 6 mane óilde bitter gourd, bitter gourd. Giya, tita horolaré hoó dé, tita horola. Tóile number 7 mane óilde cucumber, cucumber, cucumber en hoilé foloré hoó. Tóile number 8 mane óilde radish, radish mane óilde mularé hoó dé, radish mane óilde mula. Tóile yar fore number 9 mane óilde carrot, carrot, carrot mane óilde gazor. Zibá sóima dekór, tóile gazororé ki hoó, carrot. Tóile yar fore number 10 mane óilde tomato, tomato, tomato en hoilé thaiyanoré hoó dé, sábabik beggúne sine, tóile word tana nagi dé. Acá gorí buzí faijjó buli re, ar video beca beci share gorí diban, oinno uggwá báiyolla házat aibo. Ar video sailé keén lage comment box ot zanaban. See you next video.